Takpan mo yan. Sugar. Ako, bawas-bawasan mo yung sugar mo. Kapilig ko sa ano. Tala mo ano, di ka makabugti. Mamaya pamuktin. Si Pao ko yung pambugti mo. Teka, ayaw na sagot ka mag... Teka, nagpamuktin. Gago. Tantar pamuktin. So, for... Paradangog mo ni si... Jollibee. Kinakawaya niya si Jollibee. So, bagal naman magtimpla na to. Ubusin ko na lahat. Kasi mo yan. Kape asapran. Yeah. Baka ma-develop.